Pe o le ua e susua i le la, lo langi nei, e o lai matutu pua i o mea, toto ina, le atua e ia whaapena, o matou loto nei, tō mai le ua onga, o lou wanga sa. Ia tupu ai le fua le lei ua luina mai. Ia fua mai ai ia ta i se lau o fua e ao ngai. Le atua e ia whaapena o mātou loto nei. Tō mai le ua onga o loa ngā sa. Le atua e ia whaapena o mātou loto nei. Tō mai le ua onga o lo wanga sa. E mamalu oe, e pa ia oe, sili ese oe, le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo, le atua o le langi ma le lalolangi, mua lo nalo whalona to sa tātou te le oilo le aso, ma le tu aso. E le leie o vai whaava vaulo nalo wha, hallelujah. Ia le suafa ia o vale atua. Hallelujah, le atua o le langi ma le lalolangi. Hallelujah, ia whane ne eina lona suafa e whaavau. Ia oe. Whamanuina lo suafa e whaavau. Iai le atua le vi inga, iai le atua le whamanu, iai le atua le whanetanga. E mamalu oe, sili ese oe. Toa tuli vai uma e tauta, ue lau whaiva, lo pa ia malo mamalu. Tala mai le langi le mamalu o lau a fio. Whalia i le nei tae ao. E mata ngō fio oilo mata uto mā. Ia o le alefa, ma le omeka o le mua, ma le muli. Ia lona suafa e lea unoa. Tuma watu ia te oe lou lava inga e ala ia Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma lo mātou whao. Mātou fia nei tae ao, mātou maua i lo walofa ma lo wanga le lei, wa ala i whangunga le lei o uta ngata. Ma lei fo mai fo i le le mamalu o Samoa. Tau tala le nei tu aso le le lo tau whaaftaita maa. Whaaftai a wasa mātou tātitia i o mātou moenga, ia sa. Hallelujah, ngalo ia te i mātou le au whamanu ianga le au mātou momoe. E sa tanu mia i mātou ele pongis. Ala whai mai le lofa tu noa o lau o fio. Ia bala au ia te oelo mātou to mā whaaftai tele. Tai lau upu, tai le nganga pa ia tala mwhamanino, tai le mana o lau toto sau mai mea umalama mātou te iai. Mātou maua ai le ie. Manu ia i lau whaamalolonga i au whaalava e leau. Tālo,
aftai le ia mo penga ta fai langi na yo mato ai mo le ai ngole fa tu mato mafto futa le jao fa manuia oelo mato to mai me uma I watu me uma I lovi inga ato mala fio I nei aso Haleluya mato talo foi tai fainga malanga ta mafu fu mo tuila America Samoa ia ile anga leo lau feta lainga I falongo I Elisavili le matangi o ti munga o mea umalawa ia I lo wanga lei fatau nuina le fainga malanga ile ai o fofuaina o lau Yesu amene ni ia le li talo falei jai au ile ai ngol fatu tua o tatu ia ni jai out na fatalo fatu ile tina mai Fatua, Faila Utusi, ia mai Sierra I America, talofa America I nei tai au, talo watu fo ile angelu tau, fatonu, ia malo le soifua, vi ia le li, fai tato maua nei tai au, ala wala tai me te maua mai ele nei fasoa, ia ile anga leo le atua mo oe, ia I whamarianga le atua, mo lo wanga I mai, ia le o ma le tamau a inga fo tato te mafuta futa I le taimi ma le taimi ia o tato ia le fe o le atua nei tai au ia ma rekom ta pe ono wa awina atu la wa apostolo vi ia le li ma rekom ta pe ono ia voi tau mo foi upuna a mata fai tau watu ai vi ia le li Haleluya. Watu ua ia lea mea, ona mali watu lea ilona lava nu, muli atu fo I ona so ia te ia. Wa o ili sapati ona wa o atu lea o ia isu lako, e to tele o ena whalongo ai, wa ofo ila atou, ufape atu mai fia na mawai ele nei tangata ia mea, se afo ile nei poto watu ina atu ia te ia. Ile ia whaia ia I ona lima wa venga I whapea ona tele ia. Ole, peon tātou whalongo wa awina atu le au apostolo. Ole muli mai le awina atu le au apostolo. Ia tātou whalongo peon whataita inga lea. Whataita ia Yesu mea uma watu ua ia lea mea. Ona maliu atu lea ilona labanu. Wa muli atu ia te ia ona so. Ia te ia mataulia pe o le whaalinga mua leo tātou. O tātou lava ainga. O tātou lava nu, o tātou tangata. O e iloa tātou. Hallelujah, praise God. E maliu no walua I New Zealand. E trap mai a te au fe au leo tango e tau. E tamalo, o le matua au lo vale au tamalo. Ole o tile no walue ole matua mata utia. Ole tangata le woti. Lona o langa. Hallelujah. Praise God. So na halu. O langa. Luna vingo se o langa whasawao, se o langa whatautala. Io se langa fai. Io na amata I lo langa ta malo le lotu. Ia le li. O e tau wharongo mai watu ua e ia le mea. Ona mali watu le o ia ilona lavanu. Ua muli atu ia te ia. Ua muli atu o ia te ia ona so o ia. Ua muli atu o ona so o ia te ia. Te ile wa drop mai ia te au le upura o tau talai. O le ta maroa lea. O le ta maroa anturi mai e lea tua e. E whaale anga na mātou lotu. Sau e, hallelujah, whailo nā mio whasau wāmero nā mio ana tala ia e manu o nua I tangata o aha. Whailo nā inga. A tāre longo le mātou lotu teifto a mata lotu e leisi wharesa. Ai lalo le whale o leisi ainga nā mata mai e. E whaalongo mai lo ulaunga e ta upia. Pe ta unme a tāre ta mālo le luna. O tāle iwa le tāia. Uewa ele o staime whanga ini moa ia tai. Ai tāle longo le ta mālos.
Matau le lafu moa ta maro e tumu ia. E tumu ai le pito nuku soles. Ola le kelo le moa. Ia tau fai sau moa pa ia o i tonu le fale fe le lei mai ei moa tau fe tuni mai ei moa kuringa me o koe a fuase. Te punou i lalo mai sau fe le lei mai moa lunga lo kau. Ioi. O le tala sa oa. O i tutunu me tuni oso ta mai tima. O le te leo le moa. Atu la le lotu. Ale le wifi al matou tona il falosi a inga le moa wa e mai ma. Ilona tolu. Ai le ngala wa e fiu. Ai le ngala wa e fiu. Pewa watu e au mai lo umanatu ma le mafufa. Ile atua malona matautia. Ile matua malona matautia. Ma awala le atua. Te iloa te is tangata nana a watu e le atua. E afu. Se i tofo lau ngā luenga. Langa o tātou e tofo ina tātou ngā luenga mai le atua. E tofo mai le atua ia te i tātou. I le whatino ino la ngā luenga. Pengi mea mo i kako mea i e whai. Pengi mea mo i pengi mea sa o pengi mea. Aleluia. Po ato i ngā. Whatino ngore tapua i ngā le tātou te whai. Whina lau tala i le. O le tangata le na awina mai e le atua e sau e whaasawa i la ue kālesia. Mana whai mai le kālesia. E alana uilo o le tangata na au mai e le atua. Langa le wato e fo i nata fo i mai le o langa o le tamalo. Pea le fo i mai o le tamaloa o manase ilo na ola le anga sa whai. A ina o saungi atu tangata o. Hallelujah. E ina o tau e tangata o. Asuria mpapelonia i mātau li whare pui. O ina ana matua tangi au e talofa wa eira hope. Talofa Tasha. Talofa atu i Hawaii. Hallelujah. Manuia le nei tae awa talofa atu fo i le ainga i tafuna America Samoa. Ia vi ia le li. Ia wha manuia atu le atua. Tanu Wasa family. E o wha atu waila utalai. Ora tangata na awina mai ele atu. O li taimi muli o lona o langa. Walu au. Aleluia. Ua fo i mai ta malo i le lotu. A ola na fo i mai le lotu ele se fatanga fo i mai ya. So se tu inga sau o anga ruenga e whaia le kālesia. A sau e taunua ina siva. To i ina matutua o le kālesia ele. To i ina i le kālesia na le nofo mawawai. Ai siva ia. Matautia a. Praise God. E sere mana i olo. Pe ole mua whaari tātou i tangata o tātou a inga manu a. E tele whapeta o tau whaari ali nisi tangata. Whaari ali mua tātou i tangata o tātou e kālesia o le whaapotonga. O le ale i tu ai ngā o langa le te soifua. Hallelujah. Ia i loa e tangata o tātou fo i le e whai mai ei upo tangata e whai tala mai tangata. O whai mai upo tangata e tau mo whai ina ia. Hallelujah. A o le atua. Au mai e le atua le toi ina lea. E pe o le o langa o le toi ina. Pe o le mea sa o i satani ma woa a iopu i a iopu. Tau whai, tau whaaleanga. Ioi. Aiha. Nei loa le iopu o tangata nei o tangata le mata tau i le atua. Whapena na e wa isi tangata e le alo wa inga e i le aso. E i le aso o le atua le tangata. Te whamano wia o whatua le ile kare si mwana whapotonga i tangata sa i ele family service. O le tangata le na wina. Tau te ilo la tangata o i whaitau langa. Tupe mea umarawa. Ni ia leli. O lana attitude le taimi muli. E se lota whaaftai i le atua wawa i le atua. Hallelujah. Wata ba aia ia ba aingana ba ai ai. I le o langa o le toi ina lea. Ia lea tua. Wo o le sapati ona o atu leo o ia i le sunako.
E to se le o na whaalongo ai. Ua ofo i lato. Ua whapea atu. Mai whea na maua ai ele nei tangata ia mea. Ua vai whaalongo ai pia whai. E whaamanu ia le atua i ate oe. E whisiri tangata. E eu ele silesi. Hallelujah. Whapena uma me uma ele ngata i to tonu le karesi tonu le nu malo wainga. E maise lo wainga wa ai. Ile manuia. Whaia ele atua mo oe. Whaamanuia ele atua. Pa imai o le atua whaangangana oe. Whaangai oi oe. O ai tu inga ngalu enga i te ngalue ai. O manuia o le atua e anga i atu. Ni ia leli. O mitara tu spukwa hofu alangu ulea. Wo oil sapati ona o atua i lea o ia. Lisu nako. E toa tele o ena whaalongoi. Ua ofo i latou. O whapea tu mai whea na maua i ele nei tangata le ia mea. Se afo i le nei poto ua tu ina atu i ate ia. Ina ua whaia e i ona lima wa venga i whapea ona tele. O e tau whalongo mai ile tala anga tuspai. Ina ua praise ina ua whaamanuia le atua i ate i tatou. E ui mai le atua i stangata e whaitala i ate i tatou. E muli ane e vai i tangata na usa ule lotu. Muli ane e vai i tangata na ufa manuia i ile atu o sea. O lea o onga na e whaia. Mai thea ile ta ita inga lea nganga paia. Ma le whaatonunga na whaatonu ia i o halwe whai lea. Halwe whai au kala i le loku lea. Halwe whai au tala whai lea i a kopo. O le tofo ina o lo tātou whaatuatua e tupua i le onosa. Amen. O wa aile maliu o le toi ina lena ualu ai. O ula ngona mai le atua le loto wha maulalo. E nisi taimi o te ita il toi ina. E nisi taimi e whaia ia utala il toi ina. E o wha maulalo inu mo le atua wha mangalo mai lo le matala. Pe isa whai uta wita isi ana mena e whai. Hallelujah. Ia wha mangalo mai atea. Awa wa isi ile o lango nei tangata. Ia ua whai. E ui a laina o le ulua i e. O le ulua i mali ule ua mao e se. Hallelujah. To tongi e lau e kale sian mapa sese. Hallelujah. O se teimi mua mofo ile ua whaatino e le kale sia. Ni polo kalame whaapea ini sao ngā tupe mani. Ona le malanga atu le mate malanga atu. Se me abe fisosoani mole. Mate uine tu watu limos tina. Mi ia leli. Man wia al tangata o le atua. E man wia ale aso le atali ima le afine o le atua. O e whaalongolong. A ofo ila in tau tatau. Al whaongaina oe. Whaongaina esel wha man wia i o isi tangata. Te ilo tele tangata o lo a inga fsiri. E tele o vai e to tal no mai ate oe. Ai o mais tangata mo soli. Whapea ua ni ele o ula i mei whapea nau ka ma le aso. E se a le tama ula vale ma le tama whaiwhai upu. Ma le tama whaiwhai kala. I le lokure ala le waloku mai a. Iho e whapea na. O mai ua ofo o tangata. O mai ua tiro pe mai fia lea poto. Ua tala noa ai au wa o va venga ua whai. Tau leo tō tele i o tangata ni teime o Yesu Keriso matu wā te i tangata. Hallelujah. I wā venga e whai e Keriso. Hallelujah. Mea te tele mea whai ngata. Mea la tō tele ma whai. Whai e Yesu. I ia lea li. Alongmana wai puatou. Ia lisi mele mai whea na maua ai ele nei tangata ia mea. Mai whea na maua ai ele ni tangata i. Awa e vai se mea whalea nganga. E vai se suinga tele ua iai. Ua e dei e whesili i whapea. Na whesili tangata ia o lo lato le malamalam. Aia e va aile o tupu. O whaawina i jato ue le nganga pa ia e te le whesili ai le tu ai ngā whesili. E le ta ua tu ailo vai lau whesili. Mai whea soli. Whesa onga. E le ta ua ni nā meo ni a onga. Na ale pau ale mea. Hallelujah.
wa le winga na ofia na maua mai e nei tangata nei na ole atua e to tas o ana fa manu yanga ia wa uma ta mai na te sa mai ilunga o lana fa na ilunga ona tangata o e mata ta o ilona suafa e ala ia Yesu ke risole ali ole to itu i ole tato ia fa manu yanga tato ia ile ngale le sisi ese fa ilo tato matai haleluya mai fia e paua mea tātou te maua lo wha marolo ingo se mai o a mea ume te tautala i suafa o Yesu. The only name, hallelujah, these things happen is Jesus Christ. That is the only powerful name. The miraculous name. Hallelujah. Evi ia ile tua. Ia malo au na nei te au i lau sunga ni ngaftasi. Ta lo vatu. Haleluya ila usunga ia malo fo fasoa fa foi ngole upole atua nei tai au ana le atu fo isa penang masauninga awa ia haleluya tiu te mo faiva fatino ia e tu va tatu to mane il tasi mi ia leli ia ana le atu le atua ma praise God ia haleluya ole e fia fesilia tangata mai fia na maua mai el tangata ia mea e te le fesili fa pena tatou te le fesili pe a tatou vai o tangata ko whamanu ia ile atua sa leanga le olanga sa fai le olanga sa fasawa le olanga sa fatautala le olanga sa pi oi le olanga aya ele ai se tasi na te au maia le apolo kalam wana o Yehova le atua. Wana o le nganga paia. Na te whaatatia ma wha. Sino mia le tangata. Manuia ailo na olanga. E wetonu. Ele ore tu funga e ale nei le tama Maria. Olona uso fo Iakopo ma Yose ma Yuta ma Simona. Ele o inei fo ea ia te tato una tua whawhinge. Ona lato tau suwai ai lea ia te e whalo. Pesi mea lea. Oi beno wata te o moni mau ia te o toi ina le no alona mali. Kau suwai whai kala leanga. Se vai e ofol vai a kola ufai mai le upua le atua. La unga mai le upua le atua. Tangata e va ai maua lalo whaere lea. E ofa tangata e whaftai dai lau sunga vi ia leli e ofa tangata ile praise le na ofo sili mai fea ia mea leu fa solo alu tama e no kamar ku funga lali e pala mai ar kai o le fiafi lo kingar ki le kingera lo malia lale kako kingera le usu ama le lowe kori ulu ai usu e kau koko yo e tala e fa sa se longa usu Iakopo Yose o tato falo Iakopo Yose Yuta ma Simona haleluya le tau na usu tau e le o ia te tato foi o le o kala ngoa ngai ko fa finge kala ngoa ngai kamo Yose kalpo angi me o kala ngoa ia Yuta kala ngoa ia Iakopo yo o tala fo ila e fai lo ni tala le se Iakopo ke lo Iakopo mo ko kolo fa le na eso a ia ilon kamba yo ale ba ai le matau tiara wo fa mai ua tau suai a tau suai lo o lo no winga e lo se mea le e o matus pa tangata e tau suai no ase ma aolo ilo na ua e fa ngoto le moana peda commit suicide o le alue oso le moana le alue mangoko kuai ia le ali ale ta alo nei tangata soli praise God mana ia pero tato vato tele na tangata e tau suai ia te e faitala leanga ia te oe e sawa ma upu fai upu fatautala o ai le ale mo mo il te no Yesu na o nei ofo
Lele waka fel mesa wa Yesu. O ko fingi o Yesu, o yuso o Yesu. A lele to se no ko fingi se ke lo foi kingi ke ba. Pausa sai ala le. Ka ke mawaku ilea po, mawaku ifea, ioi. Ka ke ako e sui ia kama ukume malanga kingi le awala. Kala ia fai. Ai ba ai le ma ati ese aole. Ole la unga tangata le ale o fai upu tau fa mata la tala lo na ainga. Fio me inga ka ole ainga mangi me fa pe e poko mai le kanga. Ia, ole mana onga ia oe. Maule to vai. Maule ono sai. Fia ile atua, oli ile atua. Ia le ali. Wofo foi o ia i lo lato le fato atu. Vai tauna tupu le mei a te tato. Wofo fai atu fai nga lelei. Fai ma ai i mea lelei. Ma ai le malama. Ma ai le poto. Ma ai le atamai. Ma ai i mea fatino. Ai saufa matalanga lai au mai. E sau mei e fatonu mai ma au mai. Ma fai loa mai e tangata matua le tala fea ngai a Hallelujah. Praise God. O feta la yatu Yesu ya te ilatou. Ele aise profeta. Ele aise profeta ele mamalu. Wana olona lamanu, malona ainga, malona fale, ele mamalu ai. E falongo ai. Hallelujah. Ele tau fa mamalua oi. Hallelujah. Leu foma ele ise profeta ele mamalu, na olona lama ainga, lona nu, lona fale, ele mamalu aisha. Uma sanilo ainga ya wa mio. Masani lo o matua i lo yo wolanga tupu ai. Masani tangata na arta utala ele taunu ele faia que ele alo faz feau over kaukala ele apena ese me fatino arba inga tangata o lava o profeta na o lo lava inga talia la ya fai upu mai pe ia te oe. Ale ba inga tangata. Hallelujah, fa longo tangata pe la mo ina le afionga le tu. Ele fa pe la tatou te bana ia mamalu oi me uma ke alu ia. Ole mamalu ole atua ele avesea. Hallelujah. Yo fo ia Yesu le tau. Mai Yesu yo fo le fatu atua o nei tangata ia leli. Praise God. Ele aise profeta ele mamalu. Wana olona lamanu malona ainga. Malona fale ele mamalu ai. Ona le mafai le e ia ona fai o se va venga ile mea. Na ona i tangata mamai. E to i titi ua ia fae e ai ona lima. Ma faa malolo ina. Wa ofo o ia i lo lato le fatu atua. El mele o tupu. Le ai ani mea te tele fai ai. Hallelujah. Na faa malolo ina o nai va venga iti e fai ai. A oni va venga te tele ta ofi. Wana pa wale na ole ofo ai lato tele ta ofi o lato loto ele se fatu atua ia te ilato. Fia tangata o whalongolongo ile upu ale atua. E maofa ele sabali ai. Hallelujah na tele fataunuina. Aya al tele o taimie. Hallelujah. E solomuli. Tele o taimie faya ina. Tele o taimie le eise mea nate mafaya. Eisea e tele ile o langa fai. Sila fia ele atua lo lato le fatu atua. Le ai se fatu tua ia te ilato fatu tua
Haleluia, talitonu. Talitonu le upu, talitonu nei le upu ale atua. Tātou tele o wā ai atu ia Yesu. Aua tātou wālo lofa ia te io. Tātou tele o tilo atu ia ai. Aia, ua suia o tātou loto. Ua tō sina o tātou loto e le anganga pai. Ona o le whaolotanga tele ua ia saunia mo au le tangata angasala. Ina ia I umea uma I le vi inga o lo tātou toma. Ua ofo o ia I lo lato le whatotua. A le ai se whatotua ia te oi. Le ai se whatotua ia te au. Ia, o le tūlanga leo le a maua I tā ua. O le tūlanga leo le a o ia te I tā ua. Praise God. Tā ua tangata tu ufisirisiri. Ele o ia I fo I se ala o le malole atua mo o e aisea. Hallelujah. E te tau suai. E te whaiwhai upu. Praise God. Ni ia leli. Tele tangata whai upu ia te. Tele tangata whai tala ia te. Tele sos tangata. Le e ofa ia I oso Yesu. Tala le atus pa ia mo le maua le tusia a Ioane. E ofa ia I oso Yesu. Hallelujah. Se walong man whai upu I le tala lea. Hallelujah. Ioane mata upu e 5 a o lona whai upu e 7. Whanongo fo I tangata whai e o lawa I uso Yesu ina watupa e fo I uso Yesu ia. Aisea, whanongo tua whai maitala tangata e lato lo kou kamana le whaamale vale aku I o. Le kou uso la le. Whamoi o ia le atali o le atua. Ioi. Te le tangata o mai whamai a tātou atali. Whanongo fo I uso o Yesu. A wā o na uso foi. Latou te le itali tonu I a te ia. Amata mani whai pue wha. A waele ai se tasi e fai lilo se mea pe ama nao o ia e fia faalia o ia. Le au ke awa fai kala uso Yesu ia Yesu. Kaunga e alu kausaminga le fai Jerusalem. A waele se kankai ke ia ukau kala io e piwa. Leo lai alu lungo le fuama le mafau ia fai a mea ia au titino tu ia. Io e fia tangata I loa fo ia alele. Leo mana o alu Yesu e muli atu lato e vai. Ai a mana o tangata e fia lau I loa ma fia faalia o ia o nome. Alu e fai o Jerusalem. Ai o lea e tala noa I wa o Iutaia lea a wa o Galileia lea e tala tala noa Yesu I wa benga ia. A lau fai a Yesu e alu I Jerusalem. Lea lai fai upu le 5. A wa o ona uso foi. La tau tele itali tonu I a te ia. Awali ia o Utah. O yo. O Yakopo. Weba Island Talton. O tangata ia fai talatu ia te oe whapea. La e pe ie hula atu ia te oe. O tangata ia na o mai avel tala le leia le to hata ia nganga pa ia. Hallelujah. Lele o Yakopo le tusi lea. Winga I tofonga ese. Hallelujah. O ia te itatou. Tofoina o tatou whatoatua le whamangose ia o le uso Yesu. Ai sa o tangata sa fai tala ma fai upu. Io e pie ula ia Yesu. O Utah. La e Utah whaalinga. Io le na. Whatanga le tangata e fai tala ia te oe fai upu ia te oe. Ta pena oe mo whamunianga le atua e ta tala. Le malo le atua I whamunianga ala ese. Ia vi ia le suafo lo tatou matua e le aunoa. Suafo Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.